Datuak Dapiliang, di Datuak tibo sambah. Sungguah pun Datuak surang nan disombah. Karano Datuak pucuak bulek urek nan tunggang, tujuan alang tabang tinggi, sasaran inggok ka mancakam, ka pai Datuak tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Tapi samantang pun baitu, nan Datuak bana panyambahan. A sombah nan akan disombahkan pado Datuak di ari nan tadi ko mah, Tuak. Dek duduak lah lamo sakutiko, rokok sabatang lah digiliang, siriah carano lah dipandang. Sakaji Tuan nan datang sapanjang adaik, sarato Datuak Tuanku nan mananti sapanjang adat, alah ko jadi nak manyabuik nan taraso di ati, nan takalang di mato. Baa tu dek Datuak lai diadok, yo, dek siriah lai bajunjuang, ayam lai bainduak, nak pituah sabagai Datuak. Lah sampai, Tuan. Sapanjang panyambahan Tuan tadi, itulah kato nan sabananyo, kok didanga lah baiak bunyi, dipandang lah baiak rupo. Tapi samantang pun baitu, mananti Tuan pagawai satiko. Bari jo balabeh di lingkuang adat jo limbago. Ambo pakai suak mananti, Tuak. Tuan pagawai di sabalah buah. Di Tuan tibo sombah. Sungguah pun Tuan surang nan disombah, disombah Datuak jo Tuanku, sarato Tuan nan kayo-kayo, seisi rumah gadang nangko, tapi samantang pun itu, nak Tuan bana panyambahan. A sombah nan akan sasombahkan pado Tuan, iyo nan bak bunyi panyambahan Tuan tadi. Dek duduak lah lamo sakutiko, rokok sabatang lah digiliang, siriah carano lah dipandangi. Sakaji Tuan nan datang sapanjang adaik, sarato Datuak jo Tuanku nan mananti sapanjang adat, alah ko jadi nak manyabuik nan taraso di ati, nan takalang di mato. Nan artinyo bana, nak pituah dari sayo, kan bana baitu, Tuan? Baa tu ka jawek saponyo dek sayo, Tuan? Iyolah, so-so jadinyo tu nah.